Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó ma baf ókkol, bái bondú ókkol, mastor, daktor, moloi alom, injiniyar, profesar, gorib duikká bái bondú ókkol, Allar waste añár mesej án fúno. Ó báiyain, uggúa goru loiyériya Abu Ammaror As-Salikinor lidar Háfez Ataullar sóbi loi uggúa goru loiyériya, uggúa dóñra goru loi sóbi diyériya, ze hotágin hoóra. Ó báiyain, fura duniyair maze zeduggún Ruáingga musolman asó, beggúne e mesej án fúno ya, ki hoódde yián. Eén bosóror dinor din e manúiccúaye ki hotáin hoódde, hísab gorí raikké hoór. Ar Salikine hoduggún manúic maijjé, hoduggún manúic atur goijjé, ar hoduggún maiyafua lef goijjé. Iín kompilit organaizecon zará gorér beggúnottún lesti asé hoór, beggúnottún hísab kitab asé bóli hoór. Tóile e fuawáre ki hoó zaibou, aññí zudi hoói, tuáñrattún honó hóraf lagibou né, bazi ókkol, onorá biyadobi no dóijjo. Ó bái, tuñí zudi cé musolmanor górot zormo óiyo de óile, tuáñre zormo diyé de uggúa, tuáñre 10 mac 10 din feçot loi biyaiyé de uggúa maa asé de óile, tuñí ze hotágin hoór, iín tuáñr souk dehá, tuñí iín dolil diyére hoódde yián, eé, ar Salikine endilla goijjé de yián, eé, zudi no goró de óile tuáñr maáre tuñí zena goró né? Zudi goijjé de óile, eé, ar Salikinor maáre ar Salikine zena goró. Zudi no goró de óile tuáñr maáre tuñí zena goríyére hoódde né iín? Hotá iín, iín únile gom maincóttun uddá gaa lou utaribóu. Rifúzir kemot, Arkanot, Mog bagire besór, militerir besór, Bangladecór maze, eé, APN fulicóre besór, Bangladec sorkarore besór, házar házar no né, rifúzir kemot maze baijje baijje mari felodde, maa boinoré lef gorodde. Ei rifúzir kempot maze hon maa boinoré ót raikkós tora? Hon maa boinoré ót raikkós? Sansuk zono dehé de endilla maa boin ókkolore ottisar gorí felodde né na? Thuitta maze gugalot loi fán gorí siñçe odde né na? Tuáñra iín ki hoó thaime thaime? Manúic no mati tái no fare fánga gorór. Eé, maincé sóijjo gorí no fare fánga hotá hoó tuáñra. Tuáñr muké de ze hísab fán dór, yián tuñí dolil diyére, yián dolil di habos fanna diyére, wada hálat gorí Allar Rosul sákki goríyére tuñí hoódde né? Allar Rosul sákki goríyére zudi cé tuñí hoódde óile, yián háti háti óide óile, eé, yián sóiyi hotá hoódde óile, ar Salikinor maa baforé zena gorók. Zudi cé tuñí banaiyére yián tuáñr gaa guddai goríyére zudi cé hoódde óile, tuáñr maáre tuñí zena goró baade tuáñr uore Hódar gozob, Allar gozob, Allar aháiya tháçal forók tuáñr galot foijjonto. Tuñí endilla zogoinno hotá keéngorí hoódde? Allar niyamotor nacúkor goré de bondare Allaye galor bútore gozob nazil goré. Endilla háiya tháçal foré fán endilla Allar biruddé hotá hoó de endilla maincóre Allaye duniyair maze, duniyair maze daháibo iín. Zonogone duniyair maincé dehé fán goríyére iín gozob nazil goríbo. Endilla athaiya athaiya hotá ókkol no hoóiyo. Iín sosal midiyat tulódde na. Endilla hotá hín social mediat tuló dóna na. Manúic no mati tái fare fangor ká soló na. Endilla befai gorí hotá no hoiyó na. Hosúri gorí baade ocíkar gorór, gorór. Eé, ar zonoré hosúri doódde. Íba hon hísab? Íba hoçé faiyó de kitab? Íba tuáñr maa bafor zormottú faiyó de na? Eé? Endilla bina oforatot maze niducí maincóre dusára banon, ducí banon. Íba tuáñr maa bafor zormottú faiyó de na? Sobok, cíkka. Eé? Iín tuáñra ki hoó de tái tái? Manúic tuáñra bóli tháizo néki duniyair uore? Ar gún manúic noó néki? ARSA alekine 300 hotó zon manúic, maiyafua lef goijjé dé. Tuáñra e cómot, ze cómot nái sogói deikkó bóli hoór, e cómot kiyá no dóros? E cómot dóriyeré ARSA alekinor fure kiyá no félos? E dura dham táile? Eçé social mediar maze hotá iín tulódde tuáñrattú córom no lage? Tuáñrar maa boin foriso asé, tuáñrattú zormo foriso asé? Tuáñrar maaye tuáñrare cúddo gorí zormo diyé de óile hoós na endilla gorí, siyára daháiyeré hoós na, goru uggúa loi adda, ARSA alekinor lidar Háfez Atollar sóbi loiyeré ká goró, nizor muk di nizor siyára diyeré goró na, nizor mukor siyára social media diyeré hoó na, aññí hoóidde, aññí hoóidde ARSA alekine maiyafua edún zena goijjé de, aññí hoós na. Endilla social media táiyeré siyára daháiyeré hoós na. Zormo thík táile, tor maa bafe toré cúddo gorí zormo diyé de óile, tui endilla social media táiyeré hoós na, siyára daháiyeré hoós na. Astagfirullah, astagfirullah. ARSA alekine eto cót manúic maijjé, eto cót manúic atur goijjé, eto cót maiyafua zena goijjé, eé? Tor maa bafor feçor bútottu, tor maar feçor bútottu loi aiccíli de na hísabe yián? Náki tui suk dehá deikkós de? Ki harone tui hotá yián social mediat tulódde? Tui insánor górot zormo no óos náki tui Borguar fua, náki Hindur fua, náki Kiristanor fua, náki bedini kaferor fua, náki Mogor fua, náki Bormar hókumotor fua? Tui kiyór fua? Eçé fothó só loiyeré esposto bábe midiya giri sáf goríyeré gossé na. Social mediat aiyeré siyára daháiyeré hoós na. Nizor foriso di, nizor fothó udda só diyeré, nize baze hoós na yián social mediar maze. Toi maincé biccác goríbo. ARSA alekinore toi maincé sáf dibo. Ói ARSA alekin hóraf bóli hoóibo. Tui gaa gaa endilla luwai táiyeré hoóile uggúa bolod goru diyeré, ó ya Háfez Atollar fothó diyeré zudi hoóile, yián maincé no loibo to. Tor zormo foriso nái de yián foriso faibo to. Tor zormo thík nái de yián maincé foriso faibo de ere. Tor zormo thík asé de endilla gorí hoós na. Sina kúli di social mediat aiyeré guñça siyára daháiyeré hoós na. ARSA alekine edúkkun manúic kún goijjé, edúkkun manúic atur goijjé, edúkkun maiyafua lef goijjé yián social mediat aiyeré hoós na. Tor maa bafe toré cúddo gorí zonom diyé de óile. Ar tui zudi se sogé deikkós de óile, tui insánor górot zormo óiyos de óile, tor maa bafe toré cúddo gorí zonom diyé de óile, ze cómot maze ARSA alekine maiyafuain lef goré, maiyafua zulum goré, e cómot maze kola sai dóriyeré, e cómot maze ói moijjom eddin, ói baicchom eddin, moot ekdin eddin asé. Eddin dóriyeré mari no félos de, ARSA alekine, ARSA alekinore furai no félos de. Aziyar thaimot niki social mediar maze hotá yián tulte faijjós de? En bosóror dinor maze Mogé óre Busidongor maze kurban goittó no der hoór, Mondhor Harit maze kurban goittó no der hoór, Idor nomaz foittó no der hoór, 10 zon, fañs zon, 20 zon zoma óiyore, eé? Tuáñra en bosóror dinor din endilla endilla hotá eniki tuló de. Biyadobi óile maf gorí diyo bazi ól. Allar waste murubbi ól, aññí onorattún théngot dóri, foót dóri, átot dóri maf sai. Endilla hotá yián tuáñra fúniso, fúniyeré tuáñrattú keén lagibo yián Tuáñra buzí so. Biyadobi maf goijjó, bazi ól, biyadobi maf goijjó. Allar waste añí tuáñrattún maf sai, murubbi ókkol. Ar ze fuawáye hoóre, fuawáye eçam thaile social mediar maze direct sorasori aiyére hoito hoó. Siyara dahái, sina guliyére hoito hoó. Yián Allar Rosul sakki gorí biccác diyére hoito hoó. Na bóle, thík asé, añí hotá ziín hoóir iín ARSA alikine goijjé dé, dolil diyére hoóidde, noóile añár maáre añí zená gorí, eén hoóiyére hoó. Beça torgán loiyóm tói. Ar noóile tui endilla gorí hotá iín nohoóis, social mediar maze iín notulis. Gom hotár dam asé, gom hotá hoó. Endilla hóraf hotá iínor maze tor maa bafor zormo foijjonto loibó, tor fatal sóor foijjonto algaiyére dúi felaibó. Biyadobi zeçé eçé noháçibo. Buijjó, añí toré onuród gorí hoóir. Endilla hotá iín fúnile ze honó maincór matá gorom ói zaiboi. Tui bála, tui hóraf, iín añáttu forisoi nolár. Bála óite foicá hóros nolá, hóraf óite foicá hóros ói. Mod háite foicá di kini háa foré, gaza háite foicá di kini háa foré, yubá tablet kini háite foicá lage. Ar tui bála óite mosódot zai nuwás dúwa foitté, bála hotá hoité, taalimot boicté, zomatot zaité, bála ebadot goitté, foicá hóros noói, foicá nolage. Tor zoriya tor maa bafor foijjonto nam faibó, tor zoriya tor maa bafor foijjonto kúc nam façibó. Tor harone tor maa baf foijjonto biyostot zait faribó. Yá tui tor maa baforé thaniyére duzukot loizor. Endilla banawati hotá iín nohoós. Allar waste kóma sai, tottún añí maf sai. Tor hotáttun hotá iín huá zadde. Buijjós? Iín añí gurufe gurufe sóddil gorí diyum. Murubbi ókkol, baf ókkol, bái ókkol, murubbi ókkol, beggúne añáre maf gorí diyó, bazi ól, añáttun guccá laiggé de hotá iín fúniyére. Mujahidin ókkol, wallahi, onotará ahéri nobir, ahéri e duniya fana óibar agottún ziín niki basi furi óre asé de mujahidin Arkanor zobinor gín óibo de híyan dahá zar. Kiyá, ziín niki ahéri óiba, híyan foóila dilla gorí óre ham gorí óre zaiba. Kiyá, onotaráre mui ekkán hotá hoóm. Mui gura fua óileyó, nojuwan fua óileyó, Arkanor zobinottún aiccóm de honó bicí deri noór. Mogor lekin mottú ekkán mojburor hálote e hotá enán onotará hoó za gorédde. Kiyólla hoilé onotará híjorotor bolla holla sór. Bar bar híjorotor bolla holla sór. E mottú híjorot ói giyé goi de no ni? Híjorot ziyánor mazé niki fana loiyó, híyanor mazé cánti bafe tái no faródde no ni? Onotará no buzór? Nizor rotónot zodi ekkán bacá óileyó, nizolla behétor de híyan no buzór? Nolboinnattú manúic diya aiyér, hoçé zaiba de tuáñra diya ai. Ar kemor mazé ziín niki asé, hétara ó militeri ek zomanor mazé maijjíl de buli hoiyóre beggúne hoóil. Ehóno zomanor mazé honó militeri honó maredde noó. Ehóno zomanor mazé ze kuffare niki tuáñre 2012 mazé nissó nabud gorí félaibolla planning banail. 2016 mazé planning banaiyé, híbaye aijjó yó banadde planning. Kiyá? Tura tura háli giyé de héçe zaiyóre ekkána gorí añára thaim di goi, híyantun uçí óre hoóde zaibou goi. E Ruáingga koum hoóde iín bengor dóilla. Ziyánot boi táikke híyanot lari, híyanot fálde arekkán zaiboi. Onotaráre mesal dedde. E Ruáingga koum iín bengor dóilla insán. Boi táikke de híyanor mazé ere urar mazé héen goilé mokkor. Híyanot fálde arekkán zaibou goi. Mundu háli ói giyé, kiyólla hoó kiyólla foredde. Hon kisimor mundu háli ói zar goidde. Mundu ki fara buli dhaijjo né? Híyanor mazé hokkán mokal óire asé de no ni? Bút zodi Mongni farar gañçottu uiththó saren goilé Mog bagi ókkol ze gañçottún uçér hé gañçottu thíki do. Mundu zar gañçottu uçér héntu le héntu thíki do. Zentu zentu uçér héntu héntu thíki do. Aziya onotaráttun Góttu góttun fuain magebar. Añárar fuain dine faijjum. Nodiyóre hoçé zaiba? Bangladecór kemot zaiba de. Furus sáte ekkuwar mari de félaibo. Kiyá? Tuáñra Arkanor zobinoré ahéri fiddiyóre diya yodde tolla. En thaijjo buli thaijjo niki? Yar agottún 2016 mazé ó muhájer báiyain ókkol aiyér, Bangladecór ansari báiyain ókkole muhábbot goijjé dé. Ehónor woktór mazé tuñí 2016, 2024 mazé hár ekkán Arkanor zobinottún zaiyóre Bangladecór mazé fana loito sailé, Luma ar fana nodibó. Kiyá? Tuáñra hútku hút munafek boni dór goijjé tolla. Tuáñra afosor mazé fissá addi addi tiyai tiyai, longiré ór mikká tuli tuli findi findiyóre, zar zar cokolor mazé dete munafek bácor de tolla. Mone tará hoói no fare dhak mariyóre. E farailla maa bóinain ól, farailla baf báiyain ól, tuáñra dec bidecór mazé asó de hétara. Añárar farare añára solibálla buli hoiyóre, añárar nojuwan fuaindóre muúmikká dibálla buli hoiyóre, hár ekkán larai samana ziyán fare ennán muháida gorí di héngoré maiggó de asé né? Nolboinna uçí zargói, Cidda Fara uçí zargói, ziín niki morde mujahidin ókkol asé, hétarar loiyóre dhal badiyóre, far badi, ekku fúañti cóhid óibolla soóna. Hoçé zaiba de tuñí? Zodde hoçé? Tuáñre Bangladecór mazé dhékka mari niyala de tuñí suké no dekór? Asé de ziín niki morde mujahidin ókkol tura mura dawa goitté zadde Bangladecór zobinor uore. Munafek ókkole dóri dóri kotol gorédde no, ehón ki tuñí suké? Aijja zodi tuñí zodi dhot kor mukabela gorí óre zodi e Arkanor zobinor mazé cóhid ói giyé goi héen goilé, honódin tuáñttú uggúa nosol basi asé héen goilé, tuáñr fordada dada e zobin yíanor mazé, e zobin yíanor uore lou félai cóhid ói giyé goi héen goiyóre onolla dua gorí faribó. Ó zodi, one zodi fissá kodom mari óre, longiré ór mikká tuli, fissá addi addi de cóhid goilé, ó mor fordada dada yíanttún hijrot ói gil goi, añára wafes zai no faijjum zaga yíanor mazé héen goiyóre. Wafes no aibó. Aijja Bangladecór kemor mazé 45 bosór foijjonto giyé de, wafes ai farer né? Aitó sar né? No aiyér. Bar bar bahana der. Kiyólla? Arkanor zobinor muhábbotottún tará albida ói giyé goi de tolla. Yá yó 10 lak ziín niki giyé goi, héçe ziín niki imandar asé, e tará wafes aibólla saádde. Kiyólla? Hás gorí nobi korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattún hijrot ói Modina zonor baade yó Mokkar mazé ziín niki kuffar ókkol asé, ínoré niste nabud gorí félaibolla buli óre, wafes aiyóre, ó ze inkilab cúru gorí, imanor mazé aiccé de tará imanor mazé rakkíl, ziín niki munafek accíl, ínoré kotol gorí félaiye. Yá yó Arkanor zobinor mazé ziín niki Mok munafek ókkol asé, añára taráre añárar forosi buli hoiyóre, nobi korim sallallahu alaihi wasallamor sunnot de Allar foros loiyóre añára adai gorí óre taráre muhábbot gorí rakkílam. Sairó dhakottún musolman fara óilonor baade yó Mok fara buli hoiyóre Mok farare fuain mattú rakí, honódin taráre añára honódin zobordosti gorí no gorí, saitam buli añára taráre mursura banai rahábolla faittám. Kesa kesa gussór nundi nundi rahábolla faittám. Mok ókkole héna no gorí, kiyólla, añárar Kurane mana goijjé de keén goilé, héttor jaheli ham héna no goríbolla. Aijja zettún añárar maa boinaindor izzotottún aijja zettún dargói héen goilé, onotara sódde ki? Sódde ki? Hók mak bai gólot de. Noil boinnar de. Ziyán niki fatan za asé, héçe bútore hál nai. Hálottún fara óiccé mazé ful asé, ín báñgi di no faro tuáñra. Ful eçé hottú báñgi di no faro, ín ki tará hál hasúri ai faribó né? Tará samana zodi, larar samana inor mazé niki asé, inor mazé faní goillé, héen goilé ar mari faribó né? Hé, mari fare. Larar samana inor mazé faní goillé, héen goilé. Tarattún fusíti fusíti, larar samana ini fusíti fusíti cúa goré bera, hottú tuáñra tará jan loféla faribá. Arkanor zominor mazé añçi uçí háiye de maincór fuain no ni tuáñra? Arkanor cúppa cúppa, fote fote, goli goli sinó de manúic no ni? Kiyólla fissá diya bolla soódde? Bólke aró asé ze hín, nojuwan fuain ókkol gólot de hínoré. Yíantu uáñr zo, uáñr mazé ho, yíanr mazé lo. Héen goiyóre moka gorí dile. Arkanor zominor mazé Mok ziín niki aiccé, Háñcuratar elakar mazé, íinoré mariyóre zodi sótto sangori félai héen goilé tuáñrar zomin tuáñra foódde no ni? Yíanr mazé giré bac gorí aramot hái farodde no ni? Moka kela hár kela féla, di kela félor. Kiyólla demakore komzuror sáte báfodde? Naki eén buzódde félla? Añár fuaye miliciattú duwá dile kemor mazé zaiyóre duwá hái faijjum. Eçé hoóde mogóz zala eén goitté soódde félla. One to sobse munafek. Azadilla buli jan dibolla toiyar óiye de báiyain. Nizor maa boinaindor izzot luçi félaidde, endilla Borma mili kafer ókkole maa boinaindore zulum ottasar gorédde, iínor bodola loibálla buli nizor zanor kurbani der gorédde báiyain de. Iínore Allaye beca beci hefazot gorouk, Allaye sóiyi sáte tarare ham gorábouk. Hámica taralla dua gorim. Allar hókum nobir torika mani tará sóiyi rasta loi táke fán. Nizor imanore mojbut goré fán. Nizor imanore mojbut sáte raké fán. Ar uggwá báiyaindore endilla imanor dawot dide asé cámil goré fán. Fottí uggwá Rohingya zati añárar mujahidin báiyaindólla dua gorim. Sóiyi uore raké fán Allaye. Te hás gorí ó báiyain, Bangladec sorkar, Bangladec sorkar Rohingyare loiyóre áttani assan lot faile Bangladec sorkare. Rohingyar zoriya Bangladec zeddúr uçá fore, zeddúr siná fore duniyare héddúr siní faijje. Yar agottún hoilam Bangladec ar uçíbar zaga nái, zeddúr uçá fore héddúr uçí giyói. Ar no uçíbo, bilkúl uçí no faribó endilla hoiyé de asé. Bicí deri no óiya. Yá baade zibá Abdulla hoó, Bangladec sorkar zibá niki Abdulla, Abdul hoilé hoó, Abdulla hoilé hoó. Abdul Mumen hoi no faribó, Mumen hoilé musolmanor nam baijjé ere. Musolmane héndilla, musolmanor hékarot gorí yóro, uggwá dhoóñr zimmadar sorkar óiyóro, musolmanor héndilla hékarot gorí yóro, inkar yóro hotá hoi no fare. Ki hoilde báiyain, monot asé to? Rohingya kensar biyaram buli hoi mocór gorí diye Bangladec sorkare. Rohingyar dua Allaye hótamot kobul gorí Bangladec sorkarore endilla ottasar gorí felabar. Sorkar hoçé giyói fattá nái ehón. Héndilla ottasar ói giyói. Mozlumor dua Allaye hótamot kobul goijjé, incállah dua. Allaye hédduror mazé tarár hefazot gorouk. Allaye hámica Allar bondare Allaye basá fele. Sóiyi uore tákile, sóiyi zodi musolmanor kanun, musolman loiyóre zodi endilla musolmanor bostit táki, musolmanor izzot gorí, musolmanor dam di, endilla gorí zodi solen hoilé Allaye hefazot goríbo. Bicí zulum goijjé Bangladec sorkare añáráre. Zeddún Bangladecor Mok asé, zeddún Mok ókkol asé Bangladec zobinor mazé, Samma, Murung, zeddúggun asé eriya, héddúggunor átiyar di Rohingyare Bormar mazé maitto di beçáiye de Arkanor mazé. Híba óiye de Bangladec sorkar. Ó báiyain, zano né? Héddún naforot Rohingyalla. Allaye dekén no ni, fottí bar ma hoóin no ni, Allaye goríbo añárar bisar. Bangladec fanir muror dec, Allaye gola felibáre, daba felibáre, endilla bout cómoi hoiyé de asé. Ó báiyain, añára musolman, Rohingya hoddin, kaferor decor manúic, kaferor ottasar goré de, ére tuáñra zodi ottasar gorón hoilé, musolman báiyain óro, musolman dec óiyore, musolmanor bosti tákiyore, tuáñra añáráre de asé mani, zeddúr sáaijjo gorá foré, heddúr sáaijjo no gorór. Zeddún kafer ókkol asé Bangladecor mazé, híin añára lagai di zulum ottasar gorá foré. Buzó báiyain? Demak hodin beggúnottún asé. Musolman hásiyote Rohingyar tuáñra hefazot gorí añára acá gorír. Te hás gorí añára Rohingya mozlum maa boinainde honó ekkán Bangladecor hóti no goré, honó ekkán Bangladecor dur no de. Maa Hasina asé, Hasinare maa Hasina, maa Hasina gorí gorí jan fúrai giyé bout manúic. Ar Bangladec sorkare ARSA alekin hoilé, ARSA alekin no hoilé dói barda asé mani ziyólhana gola di féler, nohóle horot fayat di féler. Tebelor códori goré de Bangladec sorkare. Endilla Mog bagille miliyóre. Héçe Ruáingga ira tebelot códori goré hoi, tebelot biyari buli hoi de asé, kensar biyaram buli hoi. horos fáiyadde din Allaye nocúbo báiyain. Allaye bilkúl boddac nogoré, nahókore. Allaye hók óile boddac goré dé. Hétolla hók buli buziyóre yían tuáñra añárar mane hefazot gorí añára acá gorí. Ó báiyain, hás gorí añárar Ruáingga zati maa bóinain, Bangladec sorkaroré zeddúr modot gorá foré, duaye faro, bole faro, Bangladec sorkarolla fottí eggúa Ruáinggaye Allar hañsé át tuli dua magiba. Sóiyi óile sóiyi, nasóiyi óile nasóiyi. Modot yían, Ruáinggar modot óile Bangladec sorkaror modot gorón Allar hañsé, Allattú magon. Te hás gorí buzí aijjé buli acá gorí, mor hotáttun zodi honó ekkán golti ó, biyadobi ó, mojlisor báiyain tuñí maf són.